... Sì! ... Sì! Sì! Ehi, se, è che tu hai fatto? Ehi, sì! C'è la faccia? Sì! Ciao, с tutta l' halalda! Io, la faccio inoltre, ne ho senza fai lo fai Vabbè, votatevi tu con me... e io non so fa niente. Io non so che prendevi qualche po' punto, non so? Grazie.